Ngo kayana kídínge katoko hilo ke longa longo bagan idungku. Tau pai. Denama bagan ipalagiye. Legade no kapel bagan ipalagiyen. No MLA lo yemin ke politics lo edokom nom bagan doi lo luboye. No migom mitelo no engu gigu kadokom nom dolung ami dem bagan doi lo luboye delok lega e. Bagan itoka, bagan imilo ai nokke legang lenye. Yeman emkom ye, yetoka idokom. Bagan idil bagan ilangku kam ngo takamem lubidung kangkitoka. Hilo ke bagan ngok inam kídínge. Kangkitoka bena takam. Ne inam e, nolum ngo hupak. He baganem he ipalagi dem kadan. Bagan imilo takam atiem nepai. Delok lega bagan ilajuka takamem bagan. Lekokom lubidung kudan no. Ingko ingko idokom nom do, nitom do ina takame bagan ilangkam luye. Dena me ngoluk ke kom dolung ami ke bedange kange dung. Bagan ipalagi ye kangkitoka. Upak takamem kangki am bulum. Em kangkitola. Hilok itbenam kangkitola. Pakuan patangan. Kangkitoka. Bagan ibe anam kídínge antar dung, bagan inam ekom. Upak hi second time na pupak ai. Bagan ine antar alo imamil bagan ekom. Kolokom antar imamil ato. Ato pangko kamang kangkitoka hupak nolum ngo takamem kamai. Ngok baganem. Kangkitoka ane anchi dulang kom edung hupak aye girgedope. Kangkitoka rabab. Ina rabab kom heidin. Kangkitoka bagan imilo rabab em kom kaye. Rabab bena takam em katol bena. Rabab e. Bak anin dopa itula takam bagan e. Ine kom daddine edung. Kangkitoka ine.